Napatugunay iti mensahe iti Ebanghelyo. Dayto iti mensahe nga kayat iti Dios nga mawatan ken mangagtayo. Gapusta mabalin nga adu ti namaymurais mo nga bersikulo. Adu ti nabasbasam nga doktrina kan theology. Napasnek ka nga agserserbi dakkel ti titud mo iti maysa nga simbahan. Ngem nuhan mo nga ammo iti Ebanghelyo. Amin dagiti nga banag ket awan ti serserbina. Amin dagiti nga banag nga seremonya ken serbisyo iti panagbiag mo ket useless iti sanguanan iti Dios. Dayto iti rason no apay nga iti maysa nga tao ket agbalin nga kaakseptar iti sanguanan ti Dios. Iti Ebanghelyo dayta iti mensahe ti Dios tapno iti maysa nga tao ket iti biag na ket acceptable ti sanguanan ti Dios Ama. No awan iti Ebanghelyo nga daytoy iti tao mailot-lot iti dusa ti apoy. No awan iti mensahe iti Ebanghelyo nga daytoy nga may kasaba ken maidanon ti alanak tayo. Mauuyos dagiti anak na putay ti impyerno. Hako'y bagbaga nga awan ti serbina dagiti panagserbi ti simbahan no hanmo nga mo dayta gospel adu ti matulungan. Adu ti maaramid mo. People dagiti adu nga tao madaydayaw ken mapapresyar ka. Nem nagpatinggalang diti daga. Iti sanguanan iti Dios haan nga dumanon iti serbisyo nga agbalin nga kaakseptar. No haan mong amo ken inawat iti Ebanghelyo ni Kristo Jesus. Dayto iti kinaseryoso iti mensahe iti Ebanghelyo. Iti libro iti Galacia. Kuna iti libro iti Galacia. Iti Galatians chapter 1. Iti verse 8 ken verse 9. Uray payda kami or ti sino man nga anghel nga agtao diti Dios. Ket agkasabay suna iti sabali nga Ebanghelyo nga hanyo nga nang kada kami. Nga insuro mi kada kayo. Pipipiyapay nga mapanisuna ken madusay suna ti impyerno. Ibagak manen kada kayo. No sino kada kayo ti agkasaba iti sabali nga Ebanghelyo nga haan mi ngayon kasaba pipipiyapay nga madusay suna ti impyerno. Kundi si jay serious, jay kinaseryoso na di nga inbaga na Apostol Pablo. Ijay ti pangkitaan tayo nga napatag iti Ebanghelyo. Adu ti may bagbagarat ang relihiyoso nga taong amuda ti Ebanghelyo na actually handang amu iti Ebanghelyo. Adu dagiti mamamok ken nang nangego ken nasabsabat ko nga no first nga tungtungay kunam na amuda na actually no sumbatan da handang amu iti Ebanghelyo. Adu iti agpampamarang nga kunada nga inawat iti Ebanghelyo ngem sabali matgam nga Ebanghelyo ti apan da inibagbaga nga inaramid da. Iti 1 Corinthians chapter 15, iti Ebanghelyo nga sarsarita nga ing kasaba ni Apostol Pablo kat sarsarita na iti panakatay nga iti panakatay ni Kristo Jesus kat perpekto, kompleto. Sarsarita na iti panakaikali, panakaitabo ni Jesucristo nga handa nga naulaw no di kat seryoso law na iti nga bana nga natalaga nga natay so na di krus ti Kalbaryo. Nagungar manan so ti pangtalo ket no sino kada kayo iti mangawat ken ni Kristo Jesus. Agungar met isuna or may kanisuna iti biyangang nanayon ngahan nga maisina iti dusa ti impyerno. Dito iti mensahe iti Ebanghelyo. Isu nga di Roma chapter 1:16. Hangkong ay bayin iti mensahe iti Ebanghelyo. Taiso ilang iti mensahe iti lumo nga makaisalakan kanyang. Umuna karagiti Hudyo kan sumarsaruno karagiti Hudyo kan sumarsaruno dagiti Hintil. Kadua mo kaditi Ebanghelyo. Inawat mo kaditi Ebanghelyo ni Kristo. Ti Ebanghelyo kat sarsarita na iti solusyon iti Diyos tapno iti tao ket
maispal iti dusa, iti panakadusa na, iti apo iti impyerno. Iti Ebanghelyo kat sarsaritaan na iti naramin ni Kristo, kan sarsaritaan na, kan ipukpukaw ng aagbabawi ka iti basol mo. Taging ganahan mo nga ibabawi dito nga basol mo, madusa ka iti impyerno. Dahil tatikat kong iba ka na kayo tata. Kuna ni Pablo, naminduang imbaga na. Manuti bersikulo nga inulit-ulit na. Dahil iti may siya nga bersikulo nga nalpas di verse 8, si Maruno inulit namanan. Gapusta kayat na nga ikan iti emphasis nga umanay ni Kristo nga makaisalakan kat no sino timang sukat. Agkasawat ti sabali nga Ebanghelyo nga haan mat nga isugayam ti mensahe nga mangisalakan. Binaliwan da, sinukatan da, nginayunan da. Kunada babaan ti reliyon, sikta, aramid, babaan da gitinatnatay nga imuno na. Kunati sa ti Diyos. No di ay ti ngayon nyo, mauyos kay ti impyerno gapustahaan nga isuda. Iti focus ti Ebanghelyo. Ti focus ti Ebanghelyo ket ni Hesus Kristo umanay iti perpekto nga dato na kompleto di jay mapnak ni Diyos Ama nga nang akseptar di ay ket amin nga nagtalak ni Kristo Jesus maitid iti kinalintag ni Hesus Kristo kanya na nga agbaling nga acceptable iso na ti sangwanan iti Dios gapus kini Jesus di kinalintag ni Jesus nga inted ni Jesus kanya na gapus ti pamati na kan ni Hesus Kristo di krus ti Kalbaryo. Kadua, eksaminam ti biyag mo, kitaam ti biyag mo. Tira ito yung arabi, kat sapay kuma. Ngagpaiso, Ebanghelyo nga Ebanghelyo. Dumamom ka dito Ebanghelyo. Madanagan na kapusta. Adadagi ti dadu mga hagdang kada tayo tata. Nabayang ang nunag na. Naminggan na tata, daway nga kita dagiti response da. Mas sense kung handang amo iti Ebanghelyo. Kadua di jay iti Ebanghelyo. Sarsaritaan na ti kompleto nga panaka, kan perpekto, kan manakabalin nga dato ni Kristo. At ti panakatay na, panakaikalik at panangungar na, kat kompleto, umanay, man nakabalin, nga mangisalakan iti may nga tao nga mangitid iti pamati na ijay, kan ibabawi na ti basol na. Kapsat, nagtao di iti puso, ibagam iti ngiwat mo, iti pamatim nga awatem, detang Ebanghelyo ni Kristo, kat no aramidam diyay, ada iti biyag nagnanay. No sino kada kayo, iti mangbaling diyay. Uray pa'y sino iso na may sa iso nga ministro. Uray siyak nga may isang apostol, kuna ni Pablo, uray pa'y anghel, deta. No baliwan na deta nga minsay iti Ebanghelyo, pipipiyapay, nga ilunod iti Diyos iso na iti impyerno. Sa apay kumata, tumpalan niya po nga mailunod isuna no baliwan na reta nga Ebanghelyo. So sapay kuma. Tagbaling nga bendisyon makatulong nito eh. Kada kayo nga nabayang agdang yung nga amo nito eh. Sapay kumata, tatakat lawlawagan kayo. Naimbag nga rapi ka na kayo kakailyan.